Ua pea I MANATU-AUTU sa. E pei o le tala ia mo ula. Se whawhao fo'i o la palapa o la au. A wā mālo I funga o le atua. Sa moa le atu nuu pele. Mo fang le tua I ati o tauma I mātou le nei tai au. Wai ala whai. Wai maleifua mai le lofa ma le anga le leo le atua. O le mea lea. Se whafonga le tai au fōwe. O Maia. Tatou sāwa wali atu I le tua. O Maia. Tatou Tapua'i atu I le tua. Puna mai lo loto I upu lelei. O te tautala atu I mea ua o whaia I tupu. O lo lau whaiva. O le peni lea o le TUSI upu lima. Vave I atea. Te talo o lea nganga Paia. A o mātou o na whafo I atu la palapa o malo I la au fio. Mātou tūfo I marifai te ete I lo Paia ma lo Mamalu. Le atua le tama sili e se. Le au le langi ma le lano langi. Mātou te wala au I la au fio I lo nganga Paia. A fio mai. Whatasi ma I mātou. A o iaio I mātou. I le tāpua inga nei. Mātou te ole ma wala au atuai le suafo o Yesu Keriso. Lo walo Paia e tō tas. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga. Tatou
Whaafifunga Maia le FAITAU o whaatuatuanga wha apostolo. Ngangana wha Samoa, ngangana wha Peritania. Ua o whaatuatua i le tua le tama. O le eona le malosi umalava. O le na whaia le langi ma le lalo langi. Ua o whaatuatua fo i a Yesu Keriso o lo nalo e toa tasi o lo tātou walii. O le na whanau e le anganga Paia. Na whanau mai a Maria le taupou. O le na pua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa whasa tauroina. Sa maliu. Sa tanumia. No o ifo i se oli. O le aso tolu na toe tū mai ai na i e uoti. Na fioa e i le langi. O lo bonofo o ia i le tū tau matau o le atua le tama. O le eona le malosi umalava. O le a toia fio mai o ia e whaamasino i e ola a toa mai e uoti. Ua o whaatuatua i le anganga Paia. Ua o whaatuatua le kāre sia Paia e au fiai no uma. I le mare mafutanga le au Paia. Mare whaamangaloina o angsala. Mare toi o la mai o le tino o le tangata. I le mare ola e whaapavau. Amene. United Church of Christ. Statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God. And to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by your righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and its early staple, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggles for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in the realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou te talo. Whawhitai le atua le tama. Pe ato e tō manatu-atu i le futia o tuanai. Pe ato e whawhangu mai i lo Mamalu i a te i mātou. Sa autu mativa lava loto ma nganga o lau whanau. A o tala i mai a wa fionga Paia. E ala i le TUSI o le perfeta o Esekielu. Ua mātou wa ai lo Mamalu. Ua le anga wa ai le tangata. I le teu ina o le whangainga mala o fio. Ai o le whawhitai. E tele i aluloa. Ona oe o le atua tāpena. E lua o lima bau au. Ai whai le tangata soifua. Tasi lo fufonga. Ai lua i le tangata ola. A wāwa vai lua ina iai o lo tangata i le tangata na e whai e whātusa i ate oe. Whawhitai. Wae furitia le vavau o tangata i le whavavau. O le pine whātuina lea o le ola Tapua'i.
o le tangata na tau walunga ai au ngā ruenga ma e mālolo atu ai. Le tala le lei, ua vea mausu wa lele o le li i tai au i o mātou ni tangata whātua tua. E whai ma wha le tasi o tā penanga o lo fina ngalo, a o iai o lo Mamalu. Ioe, e whono ai le palapala maonaa. Ua tufi tau whao, maluluu, le tamau a inga wa e sa mai, i le tau singa o le ola whare tino ma le ola whaane nganga. Ua lava matatoe lo walo whatele mo i mātou. Mātou te aia i aso te itasi o le ni ola. O le aso ma le aso, mātou te vi ia la wa fio. Ona oe le puna vai o le ola. Le wha malu ia te i mātou le taimi o puapunga. Deli ie, e te wha malu i le ele. Ina i ola te tongo ai o vine le tua lo mātou tama, a wālo mālo pa ia. Mātou te whawhitai i lo walofa ma lo wanga le lei. I lo wanganga pa ia, ma Yesu Keriso lo mātou ali i whaola. Ai whātou ese i ate oe le tua mamanae. Ona o lo mātou ni soli tu la fono. Whātala le manatu le lei. Poe au mai ala upu e whai mata i ala i le sāwalenga i le pongisa. Ine i awa i mātou. O na awhia o mātou nei vai i mai leia le fili o le pōri uli. Aiui i lea. Mo sola le tau tamani inga o le tangata. Le ai le whātua tua. Mo le iloa fōi o le taritonu. Ai ua nofo i le pongisa o le oti. O anga sala nā le tua lo mātou tamā. E whāmatala ina ai lo mātou nei loto vai. Ai mātou te wala au i la wafio. A fio mai la wafio lau whaamanga longa i ate i mātou. Tai i mātou i le ala moni le ie. Whāsawa vali i mātou i le ala. O le whaamasi nonga tonu a la wafio. Le tualo mātou tamapa ia. E moni lava i le ala o mātou sava vali ai o le whaamanga longa. A wasa whau mālo e la wafio lo mātou nei wha moe. Ina ia tasi ai i tātou ma la wafio. Le tualo mātou tamā. O lo mātou vai o le malamalama ma le poto. O le vale le iluma le a wafio. Ai vala au i la wafio i lo mālo se fisoso ani mai. I ate i mātou. Ina nei sala sa mātou upu. Pa o vale sa mātou tautua. FAITAU wina lea o le tangata mana no la Tapua'i i ate oe. A ia se sulu mai pea lo mana malama i ate i mātou. Ina ia mātou o na sāwa vali. Matau a puti le ngā luenga wa e tu ina mai. E uina iai i mātou le lotoyo le lalolangi nei. Filo ai i maang sala. Yala le mātou te wala aua tuai i la wafio. Tafi mala oelo mātou ta mama i o mātou ne yola. Ai o mātou sāwa vali pēr i le ala. O le alofa mareanga le leo ke riso Yesu. Whamangaro mai mātou ta mā. E tu sai malo wanga le lei malo walofa tu noa. E le whātou sa lia i setas. O mātou mana onga le li ie. Ua timu mai malala o le ola. O le sasi ma le pa o vane fo i leo le tō whā ma le whautanga le lei. Ua vele maala ua e whaailoa ina mai ai a te i mātou. O le ola vai fuatia e o le tangata. A vele maala ua malai o le poto. A ua whaari tino i la wafio. E anga sala lava o le tangata. Ua e whai ai o le ni aso lo mātou ta mapa ia. Ua e whaungai na e le mana e a fiu maile i a Yesu Keriso. Ina ia mātou i lo ai o na vala au i la wafio. I le mana onga. O le whātau anau. Ma le tangi ma le olenga atu i a te oe.
Manatu fo i lo mātou nei ola vai. Whawhitai le whaamalosi au la fio. E te teu ia te i mātou. E te alofo whaapele ia te i mātou i le whaamaoni. Ina ia mātou o na sāwa vali le ni ola. Le ola fuatia e mai la fio. O e manatua pe lava Samoa. Tutuila ma Manua. I lato whainga malo i ulu mataitai le li ie. Le lingi atu la fio i ate i lato. Le ta mau a inga e tusai maro lato tamu whai le ngā ruenga fita. Le tualo mātou matai e. Fe awala utala le lei le ne yasu. Le lupe o le nganga Paia. Ma Faasifo i loto ma ai mfina ngalo loto mfina ngalo. Awane tu ua lato loto mfina ngalo. E whaia no lato malos. Ai whaau no fale e la wa fi o le file mo. A ai o maota ngase le li ie. O no o mala alfanga. Alo fangia leo o pua ngā. O lo tangi atu i la wa fi o le li ie. Po e la ngona mai e alo leo. Talo i la wa fi o le nei tu la. Ia maua pe i mātou le tasi o le whea alfani. Ia mātou tausi i au upu ma le whamaone. Le tua alofangia Amerika. Malona fo i tau ma whai le lalolangi Atua. O alo ma whanau o Samoa te tonu o le malo. I so se vai ngā tau le li ie. Ia iai la ufio. Tau nuu ma le Manuia ia te i la tau lo walofa ma le wanga le lei. Pui ia te i la tau umalava. I le suafa o Yesu Keriso. O le nei aso lo mātou ta māpa ia. A o mātou ta penatu le li ie mo la upu. A fio mai la ufio. FAITAU mu whanango longo i mātou lau whanau. I le upu mai awa fionga pa ia. Ma le la unga o le nei aso. Mafuta mai o ele tuole te mā ia te mātou le nei lava i tula. I le suafa o Yesu Keriso. Lo mātou wali i ma lo mātou whaola. Mātou te ifo atuai. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga.
Faitawina wa fionga Paia le Atua. Ngangana fa Peritania, ngangana fa Samoa. Reading of God's Word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Esekiel chapter 10, verse 1 to verse 22. I will only choose to read 2 verses from this whole chapter. I will be reading by myself. Let us hear the word of God. Will they move? They moved in any of the 4 directions without veering as they moved. But in whatever direction the front wheel faced, the others followed without veering as they moved. The verse 12, their entire bodies, backs, hands, and wings were covered with eyes all around, as were the wheels of 4 of them. For tawino a fionga Paia le Atua maningangana fa Samoa, TUSI mai le whenga inga tuai, Esekielu no matau Paisifo, FAITAU o fai upu mua e whangata mai le luas fu mai lua. Ai o te whiriwhiliana o fai upu e lua o te FAITAU mo le nei tai au. Fai Paisifo tasi a lato wo, wa lato wo I o lato utu e wha, wa lato le liwina, wa lato wo, a o le mea na whaasanga I ai le uru, wa lato muri atu ai, wa lato le liwina, wa lato wo. O lato tina uma, ma o lato tua, ma o lato lima, ma o lato apa au. A toa ma mea ta vale, ua tutumu ai I mata. Wa so lava, o mea ta vale lava, nai a te I lato e wha. Whamaru mai o le tua I le FAITAU o na fionga Paia. Maia tu mau pea o lona vi inga e whaavavau lava. Amene. Whamai le matua o reni aso. Ualu ese atu le mamalu o le atua. Ualu ese atu le mamalu o le atua. O le mata upo e valu ma le sefuru ma le tasi. O lo o faalia mai ai le mamalu o le atua. Ualu ese mai I le malu Yerusalema. Ona whamaina le whai upe tolu ma le whae pea. Sa ilunga o le whai te toa I mātu le malu. O le tua. Lona mamalu. Ona ngai atu lea I le whai te toa pea no ta ua whai upe tolu. Ona sa soa ai lea ma le pito I saute o le malu. Lea wa mata ona tātou vaava ai. I le whaatea te atu o le Mamalu o le tua mai lon tangata. O le sa soa ai lea ma le whaita toa I sasae, ma muri ane o le maunga I sasae o le maru. A tonu o le maunga lea o olive. I le mata opo se folu, tātou te whaua wina ai I le whaalinga ia Esekielu, e a fio ese le Mamalu o le tua mai lona Mamalu. Wa ave le tua Esekielu Yerusalema, ia va ai oia I nei mea, o hane mea. Ina ia toi foi Esekielu toi ripoti atu te tono tangata Israelu. O e o lo whaapangu taina I Paperania. Ia tau atu ia te I latou o perofeta tau whaasese maleleanga malpepelo. Fe mai o le lei pe lava Yerusalema. Aina whaia e le tua, whailo atu ia te I latou. O le a whaatafu neina, Yerusalema. O le a mawhaifo I lai Esekielu, o na toi mamoli atu o le whinangalo o le tua, I le mafuanga o le wha umatia, e le tua o le ai, a wāra na wha masinonga ia Yerusalema. I te tonu la o le matau pe valu,
o le whaamaningo ina lea o le angasala i o langa o tangata Yerusalema. Fasili. Ai se ala o le aru Esekielu Mamalu o le atua. Whemaire tali. Ona o angasala o tangata Yerusalema po Israel. Ai sa ilunga ai o le kerupi le Mamalu o le atua. Le ai lava. Se atu nu o le lalolangi po se nu o le lalolangi. Sa iai le Mamalu lea o le atua. Afe mai amu ia Israelu Yerusalema na la tou moli mawina. Au tangata nu ese. La tou tele i maua lea Manuia mai le tua. O nei tangata sa iai ia te i la tou. Le Mamalu o le tua. Wa vaaya fo e Esekielu le faalinga o le mataupu mua. Wa faailoa mai e pe le tua e ui lava. Ai tu mau lava le tua ilo na alofa. Iona tangata. O le paia ato o toa o le tua. E mana o mia i le wha masinonga i to tonu o le ola o le tangata angsala. E leo se wha masinonga tātou te whiwhiwhi ai. O le wha masinonga ina ia ave ese ai o le leanga. Ai tu lai mai o le lei ilo tātou ni ola. Fe mai o malala mu na sala lau solo i lunga o le ai ua wha atu sei na ai. Leanga sala. Le le fia o le atua. A o oe la ma. E le o le malala na wha ilo ai o tā wangsana. O Yesu Keriso malona toto na wha malingi ina i le ala o le file mu. Lea ua wha mamai nai i tātou le angsana. E to sa le atua ilo na nuu ai a lofa le atua i ate oe. Au mai eilo na alopele to tas. Ina ia ave ese atu ai o ta ua tangata tuai. Ai toi whatu lai mai o le tangata fau. Le tangata lea e fau linga i le tua. Mo Yerusalema, o lona ia lava i unga o le wha umatia. Saloia. Le fia tele iai le tua. E tele vaenga o le vavaenga o le olanga i le nei FAITAU. Ai o le mori mau o le au o le tala le lei whai mai. O le pa ua Yerusalema o lona winga. O le swinga le i se tūlanga ua tuai i le olanga. Ai ino le usita. Whafafonga la i le ala ua taunu uai nei mea. Le TUSI lua tupulu matapulua suma lima. Fai po iwa whaapea. Ua Yesu sunu wina fo i le fale o le Alii. Ma le fale o le tupu. Ma le fale uma o Yerusalema. O fale te tele uma lava na Yesu sunu wina. O le fata nunga le atua na tupu ai o le nei. Ina ia toi li liu mai o Yerusalema ma tangata i le wha maoni i le atua. Ia i loe le tangata o ia o le tangata i angsala. Aina toi maua lava le avanoa i le toi a fio mai o Mamalu o le atua. Ina ua. A toi a fio mai Yesu le laro langine. Nalu ese le Mamalu o le atua mai le maru. Mane toi ei ato ato malava. Ai o le a fio mai o Yesu. Na toi maua i ere tangata i le whenga ingo fau. Le Mamalu o le atua. Fumai ua ai tino iai o le tangata i le Mamalu o le atua. O Yesu Keriso. O le paia o le atua na mana o mia e fo ina tuua i la tau le maru. Whatonu o le atua Israelu i o tautala i atu. Lona finangalo. Ai oso Israelu lafi te tonu. O le maru paia o le atua. Wala tau tau fiofi ai le finangalo o le atua. Wane tala i atu le tōtele o tangata Israelu. Nā mo tupu. Le anga salala le nana le fia i le atua. Na whaia o le maru e whai mawhai longa o le vāwhea loa. Ai ua whai mawhai longa ua la lafi ai. Nau whai ngā ruenga le atua. Ma le tala i atu i le lautele le finangalo ntu ina mai. Na wha umatia ato atoa i le atua mea na wha pio ai o tangata o lona nu.
Ina ia I loa tangata o le Tapua'i inga moni I le atua. Ia ato o toa le loto ma le nganga. E te tau o na tātou tau tino atu fo I o tātou lava loto. O winga ma o tātou wanga I le atua. O wā o tātou o le kalesia. O I tātou o me whai ngāduanga. E lua lima o le atua. O na whā lea I a te oi. Si ufafonga o le tai au fōu, le wā enga le nā o lau tala le lei I le atu lau lau. O le tangata fōu oe wa wha o fuina oe I lino. Te tau o le sa atu le lofa ma le anga le lei o le atua. Ina ia tufi tau whao ma le wina. E le lalo langi atua. E moni, o Yesu le toto, o le alofa, na nofo I le manu o le atua. A oso nei, o le toto le na o lo nofo, I le mamalu o le atua. O nei fi tāma puapua ngā tātou te whiafta iai. Ai tali tonu I le atua, o lo ia whaia pēa, le alofa muti vale mo oile ni asu. Po whia lawana e iai o wha le tonu masese. E matau tia le alofa o le atua. E pei lava o le nei manatu, nā wina Maia ne atua lo na alo e to tasi. E alofa ia te oi. O le paia nā Mamalu o le atua. Lele wa tātou sapi ai nei. I le file mu malonanga le lei. O Yesu ke riso o le tongiola, o ia o le nofoa o le alofa, e mawhai o na sauai, lo tātou alofa ma le anga le lei. Iala le ola. A o angsala. Ele o toi MANATU-AUTU nei lo tātou tu. Whamailo fesili mo tātou, ai se a lava tātou te enai, ai se a lava tātou te whapeifo ai. Mana ia pela unofonof. O le ano nā o le whetalinga le atua I lona nu. Lau perfeta na lātou whaasasei le nu o le atua. Ai se a ua o tau wawau I tangata I le taritonu I a teia. Ioe, na tau ave ke riso lau wha masinonga, ma lau fo I wha masinonga. Nā re pauri nā o le ala, e wha mangalo ai I tā ua e le tua. O Yesu ke riso. E lei toi foi mai le toi au mai se me ua ngalo I a teia. E lei toi foi mai foi na Mamalu, ai na whaatali I le fio mai o Yesu. Leo wa ia toi au mai e le Mamalu I a te tatou. Ioe na aru ese le Mamalu o le li I mai le malu. Ao oi o le malu, wo toi a fio mai ai le Mamalu o le li ona o Yesu ke riso. Ia e tausi I le whamauni. E le toi aru ese le Mamalu o le atua mai a te oe. Ai o le Mamalu. E te ola masoifu ai. O te tari tonu le nei whaalinga, o lo o atangia mai ai le mea moni ua liu tina o le tangata le atua. E pei o le mori mawai le so pele I a Ioane. Ona liu tino tangata ai lea o le upu. O le Mamalu le nā o le atua. Wa ia te oe. In life, it's hard for us to move pieces around, trying to figure out how we live. We set our goals and our minds and our dreams and our hopes. But there are times in life that we find ourselves in the deep end of the ditch. And then we ask the question, why am I falling around in this world? We are living in the fallen world. And we need a transported message from God. And we need the power of Christ in our lives. Because sin is still within us, but it's dead. It's not a ruler in your life. Christ is your ruler in your life. As we read what happened to Jerusalem,
destroyed by fire, allowing by God. Just like me and you. God destroyed us, broke our hearts, so our best can be shown. And how he did that? By the power of his mighty love, Jesus Christ himself died on the cross so we may have life in him. Because of the nation's sin, God's glory had departed first from the temple and then from Jerusalem and then disappeared. And today, the glory of God, it's coming back into our lives because of Jesus Christ himself, and we call that his Shekinah glory. Today is presence in our lives more than ever. The glory began in the departure, the previous chapter, and will now continue to depart. But now it's returning fully loved, patient and kind. See, God has never had come back because he forgot you. He knew you already. You are in his home. Palm of his hands, there is you. He will not let you go. God has continued speaking into our lives today as we believe indeed. May God bless you all. In the name of Jesus. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and spirit be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, see, for fung or the Tatou is faithful, and he will do it. May God bless you all. In Jesus' name, amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Yesu
te tonu li mafofo le ua tatou o mai le fai unga o tatou Tapua'i inga o le ne yaso. Fai leo leo fai ma fonga tau mori mori o sunga ni fai fiau nei, ngai a Fagalilo, Matafeo, ia, moni atu le whaftai i lo tatou at nuu o fea lava o le lalolangi nei o lo fai ona Tapua'i mai ai. Ia, o le mafufonga lava ina ia mawhai ona ta pena whaatasi i tatou mo le vai asa fau. O le ngaluenga whaaletio, me whai ngaluenga le kalesia, si ufonga o le tai a fau, e whakasa i usisi. Ia le amtanga fui lea o na ngaluenga wha o le vai aso. Maia ia o na anga i fui lea i lona maru Paia, e whaawawai ia Tapua'i inga o le nei aso. Mori te le aturanga whaftai lau sunga i le FAITAU, ia o le tāpenanga, o le upu, o le Atua e tō matauai i tātou uma o le nei aso. Me lea, ia, mori aturanga whaftai, ma lo tāpena, whaftai mo le upu o le nei aso. Ia, au o manatu le Samuelu, mo le nei avanoa tātou te Tapua'i whaatasi ai. Ia, mo le aturanga whaftai vi ia le atua le soifua ma le ola. Whai on tātou wheloa i ma tātou Tapua'i whaatasi le nei aso. Nā fui vai aso o whaamaru mai whi au mga aluenga, anga le mai le atua watu i elo soifua maro mātou ola. Ia e mātou ola i le alofa o le li, i Manuia tele le nei aso. Soifua ma i Manuia. Tātou whai u le talo. O le ata ape le fua mansina. Wha maru mai oe le tua le tamā. O le ata alafa le li. Lima tai to lua i mātou malawa fio. Wa le na o nei. A o talato le nei atu nu ule li ie. E pei o lau si le whanga Mamalu. Ia ia te i mātou pe lava lawa fio. O lawa fio fo ia te i mātou. I le yaso ma le nei vai yaso Atua. I le suafo Yesu Kiriso. Amene.